yemma, yemma, a yemma, yemma, di tesga tettru, tettraǧu kul ass mmi-s ad d-yennulfu, di tesga tettru, tettraǧu kul ass mmi-s ad d-yennulfu. Amek ara tt-id-cuddeɣ ɣer tdamsa? Akini ass-agi nekkini bɣiɣ ad xedmeɣ, bɣiɣ arraw-iw ad xedmen. Amek i tettwaliḍ tamsalt-agi, yeɛni ass-agi neffeɣ-d si taddart, tbeddel tdamsa, daɣen tameslayt, am akken i tewwi-tt tdamsa-nni. Mi d-neffeɣ si tfellaḥt, am akken nella zik, ahat ma nsemmi-as di le Moyen Âge i nella, société féodale, neffeɣ-d si tfellaḥt-nni, ass-agi nusa-d tmetti tatrart, neǧǧa tadamsa-nni, yerna tedda akin s teqbaylit-nni. Amek i tettwaliḍ taqbaylit ass-agi akked tdamsa n wass-agi? Tura ma win icudden tamagit-ines kan ar weɣrum, yesteɛyeb cwiṭ, balak ad d-iniɣ yiwen umeslay, ula d aɣersiw yečča aɣrum daɣen. Tura ma taqbaylit d aɣrum kan. Yeɛni tamuɣli am tagi, nekk mačči kan ur teɛǧib ara. Je vais lutter contre, ad nnaɣeɣ, ma ad afeɣ yiwen icudd-d taqbaylit yerra-tt d aɣrum, neɣ d aɣrum d zzit d tebṣelt, neɣ d abiftak. Ula d aɣersiw, bɣiɣ ad d-iniɣ awal nniḍen, ula d aɣersiw yečča, yečča yerwa. Yečča yerwa. Meɛna aɣersiw daɣen-ik-id yesɛa ixeddim-ines. Ilaq ad iɛebbi, neɣ ḥaca-k ad iseglef, neɣ ma d tagi, ma taqbaylit teqqel kan d aɣrum, timura nniḍen, i tefransist ɛni d aɣrum kan? I tjapunit ɛni d aɣrum kan? I trusit d aɣrum? Ihi, les identités-agi, lmeɛna-s, ad nuɣal kan ar yiwet ihi. Ad aɣ-tesdukel akkit yiwet, ad tuɣal d tamagit deg uɣrum. Ad nuɣal akkit d iɣersiwen deg ddunit, ur nseɛɛu ccnawi, ur nseɛɛu l'art, ur nseɛɛu taẓuri tucbiḥt, ur nseɛɛu isefra, ur nseɛɛu ccna, ur nseɛɛu tayri, ad neqqim kan d aɣrum. Tagi, c'est une position alimentaire. L'identité alimentaire, tagi, c'est une identité animale. Même le terme identité ne colle pas, c'est une condition animale. Lɛib akk ya ad nekcem, yeɛni, deg tmuɣli am tagi, taqbaylit d aɣrum, neɣ taqbaylit ur teččay ara aɣrum. Ama d aɣrum kan i fi telliḍ, ruḥ a bnadem ad tnadiḍ anda yella uɣrum, anda yella waṭas n uɣrum. Dagi ttemxalafen, yiwen ad tafeḍ yettnaɣ, yiwen nniḍen ur yettnaɣ ara. D acu, amennuɣ i d-yellan acḥal taya, axaṭer nḥulfa belli taqbaylit-agi tessenqas, tesmettat, tura zemreɣ ad k-d-iniɣ yiwet, on va résumer, ad tt-id-ncudd akkit d ayen isehlen. Win yebɣan ad yeffeɣ deg teqbaylit, aṭas les chances i yesɛa tura. Ruḥ a xuya, atan, ruḥ ffeɣ deg teqbaylit, ḥedd ur k-d-yenni qqim. Ḥedd ur k-yenni qqim ad teqqimeḍ d aqbayli. Atan nwala acḥal n twaculin, avec l'argumentation-agi, arraw-is ad ɣren taɛrabt, ad ɣren tarumit, ad ɣren ḥda weḥda, sur 50 ans, deux générations, d ayen yemmut. Il n'est plus kabyle. Ad yuɣal la kabilité-ines, ad tuɣal c'est une nostalgie. Tuɣal d targit d imeṭṭawen, zik-nni, il va cultiver le passé. Yuɣal c'est un passéiste, ad d-yettmektay, ah, zik-nni wellah, ya tessewway-d seksu, des clichés, ad yekcem deg les clichés. Nekni mačči d tagi, ass-agi tura taqbaylit, nniɣ-d sgelli, zwareɣ-d, nniɣ-d belli taqbaylit tezmer i tussna. Taqbaylit peut prendre la science, peut intégrer la science. Sɣur-neɣ d nekni d ixeddim i ɣ-ittrajun tura, ixeddim i ɣ-ittrajun. En même temps, ad nili d Leqbayel, en même temps, ad nili moderne, efficace, rationnel, démocrate, pluraliste, et cetera. D acu, ma ncudd-itt-id kan akka i d-tenniḍ akkagi, nerra-tt-id kan ar yeḥder deg uɣrum, tegguni-yaɣ lmut, yernu s lxef, rapidement. C'est-à-dire, ma taqbaylit tuɣal kan d aɣrum, neɣ ur tesseččay ara aɣrum, yettsemma c'est une sentence. Win ara k-d-yinin taqbaylit ur tesseččay ara aɣrum, am akken yeddem-d tamegḥelt, yewwet-ik-id s rṣas. Dayen, yenɣa taqbaylit-is. Ma yerra taqbaylit d aɣrum, d lḥaǧa yettqerraḥen mliḥ. Tura ad nuɣal ar teqbaylit, mi ara nẓer ass-agi tura, llan lɛibad, llan yegduden, qqimen-d deg-sen xemsa, setta, 10, ad ten-tafeḍ ttnaɣen i wakken tutlayt-nsen, tameslayt-nsen, leɛwayed-nsen, tirga n lejdud-nsen, akkit mazal ad mɣint. Akka. Il y a des peuples de l'Amérique, de l'Amazonie, il y a des peuples au nord du Canada, il y a un peu partout les Inuits, et cetera. Ils sont très peu nombreux. Drus kan akka msakit. Qqimen d tikemmict. Meɛna ur serrḥen ara, ur knin ara tamagit-iw d aɣrum. Ur bɣin ara ad ṭṭfen ameqqran wagi. Ḥaca-kum ay tsemḥem, ula d aqjun yečča bien. Llan iqjunen ččan mliḥ, ččan rwan. Tura, wagi tura d amedya kan mi t-id-wwiɣ, a Mass Ulebsir, am akken teẓriḍ, yeɛni, am akken i di teẓgi, ad tafeḍ taɣeddiwt, ad tafeḍ azegḍuf, ad tafeḍ akkenni ula di tmetti. Yettusemma mi d-nniɣ akkagi, axaṭer s tidet d ayen ara k-iqerḥen ma ad tesleḍ kra d atmaten-ik neɣ d Iqbayliyen ttmeslayen akka. Yeɛni ayagi ur t-id-wwiɣ akka seg uqerru, d ayen umi sliɣ, d ayen walaɣ. Acu kan, am akka k-nniɣ di teẓgi, tella taga, tella tɣeddiwt, yella uzegḍuf, mačči yiwet n tɣawsa i yellan, akka. Ad uɣaleɣ kan s awal-nni n teqbaylit, mi tfehmeḍ seg la taqbaylit, ass-agi daɣen mi taqbaylit, ma ad d-iniɣ taqbaylit, taqbaylit daɣen d tameṭṭut, am akken tella teqbaylit di teqbaylit.